consejo para los que vean mis videos. Voy a hacer muchas cosas divertidas. Entonces espero que les guste. Y ahora voy a hacerme como que una comidita porque acabé de llegar de mi colegio sin que mi mamá se dé cuenta. Hermanito. Entonces vamos a lavarnos nuestras manitas para poder comer. Con un poquito de jaboncito. ¿Me las escurro? Listo. Bueno, entonces en un platito, es un platito muy pequeño. Y comparamos un paquete de galletas, no, Saldinabel, o sea, de las normales. Y yo voy a coger dos, porque ya están que se acaban, entonces no quiero que se acaben. Se tiene que durar. Y vamos a ver qué podemos echarle. Si es mantequilla no tanta, porque miren. Y tenemos una como jamoncito. Y lo voy a lavar porque eso está hace rato ahí. Bueno, mal está vencido, pero bueno. Le echamos jabón, no. Pues pero primero con nuestro dedo o con un cuchillo. Esto está todo duro, miren. Vamos a echarle a las galletas. Lo tapo, no cogí bien. No alcanza. Listo, ya le eché un poquito, ni tanta porque ya saben que me engorda. Le ponemos el jamoncito en forma de cuadradito y ya tenemos un sándwich. No. Adriano, vuelta al refresco. Vamos a ver qué es esto. Huele raro. Ay.
chocolate. ¡Au! Mi pelo. Chiquito. Agua. Pues no es agua, es como agua panela, pero ya dañada. Vamos a hacer una limonada. Que yo dije agua y me acordé de limonada. Buscamos una cosa de esas que son para exprimir limón. Uy, ay, yo se le iba a echar a la galleta. ¿Ah? Un segundo. Señora. ¿No? Allá. Es un video. Le dije que estaba en mi video. Exprimo limón. No, por eso que tengo que comer. ¿Por qué, Nicole? ¿Por qué no dejas que tu mamá te vea? Y le echamos azúcar, pues sin azúcar gas, entonces yo creo que es 2 cucharadas de azúcar completas. A mí me envidia que lleva bastante y un poquitico. Leche. Ay, para batirla. Uy, un segundo. Ay, vamos a batirlo bien, me duele esto. Falta ver si no se nos queda nada, porque es que ya... Lavarla. Huele a gasa.
eso lo hace con pan. Solo que a mí no me gusta el pan. Desde loca. La cocina tiene que estar perfecta. Mi mamá me ahorca. Qué bolsillote. Yo creo que ya llegó mi mamá. Me hace puta viejo eso. Ya me dijo, él a veces se pierde.